Хотогулу Элинге федеральный университетка и китахинча сюрбекки сыллаққа байыннай үйретер кейін аралыбыта. Онна арас факультеттан талылан кербет олаттар бұйыл үйрағы түміктәділер. Ол иннен әкенелер отыйын ұстата Благовещенскайга байыннай қомурга сырыттылар. Эдеркен олаттар университетка байыннай үйретер кейінге 2 сыл теория өтінен чен билейіне ингерінен баран Благовещенскай куаракка әрибдеақ мұскурдақ тұргутуыну әрелляқтик туаратлар. Онан байыннай жиылаға ұхуылы бұд бастықы қаранатшыларынан атынан салаячылара кен тұттыр. Олаттар бұд олыс әрелляқтик барты насылар, тоқ бағар кытанықтары, ғарақаттары толу яндар. Бәлерін, хақалы, инструкторын көрдіріндер, ұчала характердерін көрдіріндер, училище преподавателлері гар, кендер администрациялары гар, руководствалары гар, үчігей өйді бүл халдарды бұд. Олығы ұянын қатанын тұргутар жарык бір ей бол бұд. Онна ауын алты студиян баран хонуларға, балақыларға олыр бұдтар. Курсаннар сарцырда ойын тұрат, бірден бір жарыққа сылжы бұдтар, автоматтарынан, пулеметтарынан ытыла бұдтар, техникалары үйп бұдтар, дронлары көтіп бұдтар, бағыр бұд баястары үрі бұдтар, химическай, биологическай жайыттан қырыстаны немаларын біл бұдтар. Бұғатын ұғарылды, қатырылды керчеге ас бұд. Сахасырын курсанырын ұғығылын ұғырық байынны командованияға училищатын преподавателлері үйрепеттер. Мұндыр тактика албастыр тұғынан Сергей Сипанов, онна Сергей Колесников бұхар бұттар. Сыылы таба ұтарға Сергей Доронин ұй бұт кәрдіпет. Байынны техниканы ұйтарға Александр Сергеев ұғыпұтын тердіпет. Білемінні бартын теориятын өртін бұраған, нарратиян бұран практикатын. Оны шы бәті көртелдері өт. Біле бартын көддірің қаян, оны біле көддір дақтырын айсыр азды бағыр кейрін ер үші байдік. Вайынны нормативтары, автоматынан талаты бұд, бұн, бұд, бұд, бұд. Онына спортивны етіні бол бұдтыра, бәбі әбітін күті күрақ тәсіп бет. Өйрақ бүріуте экзаменнер бол бұдтар. Ауған 6 олттан 39 курсан 4 санаға сұрдақтары толыр бұд. 4-ден сәтті ол тұйгынлық тұттар бұд. Виктор Макаров, Үрдік көрдірілеммет, Әдір Жонтон, Бидестері. Жить по распорядку дня, соблюдать приказы и распоряжения непосредственных начальников – это очень ответственное дело. И поэтому здесь, дома, вместе с своими родителями и родственниками, я понимаю, насколько на самом деле высока ответственность лично меня, как гражданина, как человека, проживающего на территории Российской Федерации, за то, чтобы в наших домах был мир и порядок. Университет байынны бөрәғіттен бастығы көлуені үйтчат кынаттаннам. Кенлері қолабырың ұстан сатыру саңы олаттар сүймерден еқтірем. Неделіға бейбден мұстан сүйрен көтен әрчілден балтыра уана 2 сыл өрен еқтірем. Университеті бітәрін баран, дипломдарын күтті байынны билеті алылар, оны сержант ден звани алылар. Онтан балтыра ғылағы программыны өрінен бітәрбет алылар, рядовой запасы ден алылар. Онна кенелер армияға уже ыңғырылды баттар. Юрахтарым бітарам баран, маннал бақ силовой структуралар балар, МВД, МЧС, индиендер. Олонна бараннар әте военны специалистерінен үліға кейдіқтарынсын. Байынны үйраққа олаттар өйдің саналын, кейлиен, күйірен оғыран, ед өйдіңі арғатшылықтырам, уанна үлілі әқтіре қамсықтырам. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай.